Tere tulemast, lugupeetud televaatajad, jälle siis TV6 ekraanile. Oleme tulnud siis rammunaiste ja rammumeestega ja kaameratega ning suurte raskete kohvrite ja rehvidega Rapla südamesse ja ürituse nimeks Rapla Melu, mille raames siis esmakordselt selgitakse välja Raplama rammunaine ja Raplama rammumees. Tegemist siis Eviko sarja kolmanda etapiga. Ja kohale tund siis täna kuus naist. Kuus naist, Helena Veelma, Marika Silm, Viivi Järve, Teini Piiberma, Kaire Elias, Anni Kurik. Ja mehi on ka kogu kohale tund kuus. See on siis Kevin Martihin, Taavi Toom, Kristjan Puusep, Kaarel Kaldve, Mattias Viljamaa ja Kaido Kuusik. Nii et nagu näha, siis ilm on ilus ja vaatamata raskele ajale on siiski võistajad saanud harjutada, kes rohkem, kes vähem. Ja siin Rapla linna südames, siis Rapla kultuurikeskuse ees, kohe saab see võistus ka oma alguse. Esimene ala on siis kohvrite kandmine ja, alustavad siis naised. Ja esimene loos on kohe siis favoritide käes, ütleme nii. Ja Marika Silm ja Helena Veelma, siis sarja hetkel ongi liider Marika. Ja Marika on eelmise aasta siis sarja üldvõitja ja, loomulikult ei taha selle aastal ka midagi ära siin kinkida. Ja Marika läheb hästi kiiresti ja esimesel alal kohe näitab oma taset. Ja et midagi siin kellegile kergemaks ei tee ja, on Marikal kiired jalad. Ja 14.66 Marikale ja Helena siis 15.67. Jäi sekundiga maha. Nii, Teini Viibema on siis esmakordselt võistlustules Viivi Järve vastu. Viivi siis juba kogenud võistleja. Jah, juba kolmas aasta teeb kaasa. Tartus siis MV spordiklubis treenib Viivi. Ja nagu näha, siis kohvrite kandmine on üsna, võib üks öelda peegu nagu lemmikala, et läheb väga hästi. Jah, saavad küll, jah. Mis see raskus oligi kohvrite? 60 kilo. 60 kilo on käe otsas, mitte kokku. Jah, 60 kilo. Ja naised jooksevad sellega. Naised lausa jooksevad sellega, nii et mehed, kes teleka taga praegu vaatavad ja see võib-olla õllekappa käes hoiavad, et võiks mõelda, et ikka 60 kilo ühe käe otsas kokku 120 kilogrammi, nii et ütleme, korraliku suure mehe kaal on naisel käe otsas ja, panevad siin 15 plus 15 meetrit, nii et 15 sekundiga. Siin Anni Kurik teeb head aega. Ja läheb küll kolmandaks. Anni Kuik on ka esmakordselt teeb siin nii-öelda Eviko sarjas kaasa. Tema on siis kahel korral amatursarjas võitnud. Jah, arastajate sarjas ja võitis seal väga võidutses väga hästi ja, oli väga võimas. Et oli ammu aeg siia tulla. Jah, ja nagu näha ka, siis tegelikult 16-19 Anni tulemus ei jää suugi alla siin ju parimatele, et Helenale ja, Marikale. Nii, ja nüüd on ka meeste kord kohvreid kanda. Meestel pandi sinna raskust juurde. Ja 130 kilogrammi ühe käe otsas. Ja siis kokku 260 kilo. Jah. Ja nüüd siis on näha, et Kevin siin sõrme hästi pidanud, et tegelikult jah, ei saa mingit käärihmasid siin kasutada, vaid et tuleb ikkagi siis jalgade lagu anda, et siis tuleb jalgpead vastu pidama selle tempo, aga enne kõike sõrm. No, Kevinil sõrm. Need jalad küll peavad vastu. Jalg on võimas. Tal on liiga võimsad jalad, et lükkab neid kohvreid laiali kohe segavad talle seda kõndimist. Et Kevinil kindlasti jalaga probleemi ei ole, et jalg on tal võimas, aga just et see sõrm, et sõrm hästi ei pea ja, midagi ei ole teha, et, Kevin peab hakkama talvel ikkagi siis kohvreid kandma rohkem. Jah, seda kannatamistööd on vaja rohkem teha rammumees spordis. Nii, nüüd siis on Kaarel Kaldve ja Kristjan Puusep, et ja nüüd näeme siin Kristjan mees, kes ka harrastada sarjas kahele etapil tegi kaasa ja võitis, no 8,5 sekundit oli poole peal. Väga võimsalt tuleb, et ja kas pidas vastu? Pidas ilusti vastu ja kas tuleb ka alla 20 sekundi? Tuleb küll, jah. Kristjani aeg siis 19.53.
Iga juhul mõlemad võistlejad said. No, väga võimas, väga võimas. Selle mõttes, et mees tuleb amatöörsarjast ja kohe on siin liikuda. Hakkab lammutama, ütleme nii. Nii, on siis veel Kaido Kuusik. Hetkel on ta sarja liider või? Jah, ja Mattias Viljamaa, kes siis ka jälle uuesti starti vahepeal tundi, et igal võistlusel pole saanud kaasa teha, nii seal on siis jalg kollasele joonele vaja panna, et ei pea kohvrid üle kandma, tagasi tulles tuleb üle kandma. Ja Mattias läheb hea ajaga. Ja läheb, kas läheb üle, kas läheb, ja peaks tulema liidri aeg, aga ei. Näete, kohvri tagumine otse joonele, et see on vaja üle tõmmata. Kes praegu nägi sealt kaadri nurgas, siis tegelikult just poole peal pidi olema jalg joonele, aga tagasi tulles pidi kohvri kindlasti üle kandma, kas Mattias läks praegu kavaldama siin natukene. Ei usu, et ta nagu kavaldama läks ta nagu, jah, kohtunikud näitavad käega, et sealt tagasi tõstma ja sealt läks Mattias aeg jääb siis 24.87. Neljanda kohada ja, punktid. Jah, see oleks kindlasti olnud liidri aega. Aga tegelikult väga võimsalt, väga kahju praegu igal juhul, et Mattias, ütleme siia läks alavõitleks Mattiasel, jah, ilmselt. No see on ka vähene võistluskogemus, et kui vähe võistled, siis sihukesi tehnilist praaki tuleb ikka sisse. Jah, et eks siis selle kohta öeldakse võistluskogemus on jõud. Nii, aga me oleme siin vahepeal edasi liikunud juba naiste valgi tõskmise juurde. 45 kilogrammi ja korduste peale. Et oleme rääkinud ikka... Kaire on juba kaks kordust kirja saanud. Jah, ja teini siin proovib ka, et saad ikka rinnale. Rinnale saab ilusti, tõuge oli täitsa, aga ei suutnud fikseerida. Et jah, et saada rinnale ja saad edasi vaja teha siis tõuge, kas nüüd keegi teeb siis, mõni teeb siis sõike svungi, kui see alab paraleelselt, mõni siis hüppab käärja alla, et igal ühel oma tehnika, kui muidugi hästi palju jõudu võid ka alati suruda, on ju. Ja tein juba ilusti käärja. Üks nõks jäi puudu. Natukene võib-olla äkki jääb julgusest pigem puudu, et igal juhul tahe on olemas teinil. Teinil ka, jah, ei ole seda kogemust ja võib-olla seda palki ei ole niimoodi käes katsunud, et ta ei ole päris kanged. Et esimeses alas sai teini ilusti selle tulemuse kirja. Et sooritas esimese ära, aga selle palgi tõstmisega natukene on raskustes. Igal juhul kontrolli aeg siin kohe lõppemas ka ja kahjuks siin teine tulemust ei tule. Et aga selles mõttes väga tubli, et ta selle kontrolli aja tegi lõpuni kaasa ja kõik need korrad ta rinnale võttis. Et, no vähem türitas. Et, aga tõukamist ei saanud kirja. Aga vähem türitas ja loodame, et järgne võistlus tuleb paremini välja. Et. Kindlasti tuleb. Nii, siin on siis Anni ja... Ja Viivi, et enne siis hakkas rääkima juttu sellest veel, et kui palk tuli, siis 40 kilogrammi oli naiste jaoks siis tühi palk ja ühtegi raskust peal ei olnud ja siis ka, et kõvemad tegid seal 7 või 8 kordust ja päris mitu sai nulli ja 4 kordust oli juba väga hea tulemus, et võis anda juba selles alas kolmanda koha. Siis täna naised panevad juba palgile 45 kilogrammi ja lammutavad siin usinasti. Nii, et on ikka, vaja juurde panna raskust. On teinud tugev arengu, selles mõttes, et 40 kilogrammi jääb juba kergeks naistele. No naised ka spetsiaaltreeningud juba teevad ja valmistuvad selleks võistluseks ja palk ei ole enam nii uudne asi nende jaoks. No ja ei saa ju, et sa talv otsa siis harjuta ja siis konkurent läheb sul eest ära, nii et tuleb ikkagi talvel ka treeni teha usinasti. Aga Anni teeb väga ilusa tehnikaga ja ei näita mingit väsimuse märke ja ilusti fikseerib. No jah, ütleme... Viivil läheb juba raskeks. Viivil läheb raskemaks. Aga no 45 kilogrammi igal juhul juba seal 6-7-8 kordust on iseenest väga korralik tulemus, et no... No Annil on tegelikult jõudõstmist nagu muidu on võistelnud. Jah, et see palk natuke teistugune ole ka. Ja teise nurga pead üles suuruma, mitte pikali suuruma. No. Nüüd Helena siis ka, kes on jõudustmises ilma teinud ja rahvusvahelise tasemel võite võtnud. Aga mida teeb Marika? Ei võta isegi rinnale palki. No nii, kui me rääksime enne mea tehnikast, et kes vungib, kes hüppab käär, siis Marika lausa rebib selle palgi üles, nii et isegi puutu rinda. Eks siin Markus Männik muidugi vana kogenud rammumees oskab siin õpetada erinevaid nõkse. Jah, aga see ikkagi näitab seda, et see raskus on tema jaoks niivõrd kerge, ja. Et ta võib lubada sellist asja. Et võita aega. Täpselt, tahtsin välja jõuda sinna oma jutuga, et võistleja peab ka selle välja kandma, selle tehnika. Et seda tehnikat saab siis teha, kui sa oled piisavalt tugev. Aga nagu näha, siis... 40 sekundid on kulunud ja tempo on natukene on läinud alla, aga sisuliselt ühes tempos lähevad. No ütleme nii, et ega siis 75 sekundiga siuke
10 rohkem kordust tähendab seda, et sa pead olema põhimõtteliselt kogu aeg palju kontaktis ja kogu aeg töös, et ega ei jää väga palju aega hinge tõmbamiseks. Jah, et sa ei tohi ka samas ennast nii-öelda kinni tõmmata, et niimoodi, et viimane 15 sekundit ei tule ühtegi tõstet. Ehk siis teed 20 sekundiga 7 korda ja rohkem, siis enam ei tule midagi. Jah, et pead... see aeg jookseb väga kiiresti seal lõpus. Jah, aga no 75 sekundit on minut 15, et nüüd kogu aeg maksimum tempoga teha või maksimum kiirusega on ülimalt keeruline. Nii, Maikale läks kirja 13 kordus. Ja Helena 11, nii et algusega ilmselt siis selle sama rebimisega Marika suutis selle väikse vahe sisse teha. Lisa kaks kordust, jah. Aga mõlemad ilusti võitlesid lõpuni ja väga hea oli vaadata, kuidas käis, ütleme selline... Ma ei teagi, et oleks nii palju kordusi tehtud varem sellise raskusega. Seda võiks öelda, et praegu oleks jah, 13 kordust Eesti rekord, et naiste arvestuses Eesti rekord. See on uus norm. uus norm, et on mida naistel püüda. Nii, meeste palk on kuidagi turskemaks läinud vahepeal, ka läbimõõdult. Ja kaalu siis 110 kilogrammi. Ja, nii, Kevin siin tegi ka ilusi klassikalise tõuke. Ja Kaarel siis üritab suruda. Ja Kaarel on... Kätes jõud on, ja, tasakaalu ei saa kuidagi. Õlg ja käed on Kaarel maru tugevad, et aga siin näeme, et Kevin siis... klassikalise tõstmise stiili harrastab, et küpab käele natuke siin alla. Kas Kevin mitte ei ole Eesti meister omas vanuses? Jah, et klassikalise tõstmist on Kevin teinud ja eks nii talle ka kindlasti lihtsam ole. Et, aga no palk on hoopis midagi muud, et kang on ikka ju mõni sentimeeter läbimõõtu, siis siin palk on 30 sentimeetrit läbimõõtu. Et see hoopis ja, teine tunne on seda seal rinnal hoida. Kangi siin 150 plus kilo on. Tõuganud, siis see palk 110 tundub nagu on vähem, aga seda on vaja kordusi teha ja ta on ikkagi hoopis teise kujuga. Aga jah, et vist Kevinil viimane kordus ei jõudnud aja sisse, et üli napilt. Aga igal juhul Kevin saab 4 kordust kirja ja Kaarile jääb 3 kordust. Nii, saame näha, kuidas siis Mattiasel õnnestub ja koos Kaidoga siis Mattiasel on palgi tõstmine olnud varasemalt natuke problemaatiline. Nii, võtab ka kindla peale. Aga see läks küll väga kergelt praegu. Ja. No Mattiasel on näha, et on ka kaalu juurde tulnud, et muidu oli ikka mees saledam esimeses alas muidugi näitas, et võim oli tehniline apsaks, aga nüüd mees tõestab, et tegelikult palk on ka kõvasti paremaks läinud, et mees on eluvormis, võiks öelda praegu. No, aga Kaido veeretab seda palki väga ilusti. Ja Kaidol on palkidest meil muidugi üks trumpaladest, et väga tehniliselt ilusti. Tunneb ennast päris kindlalt seal. Tunneb ennast päris kindlalt, jah, et võtab selle palgi sinna kõhu peale ja rebib sealt ülesse. Noh, ütleme nii, et see palgi tõstmine meestele kindlasti soovib paremini, kui on natukene kõhtu seal ees, et on millele toetuda, et siis on selle kõhu pealt hea seda palki üles tõsta ja rebida, aga jällegi jõuame sinna, et peab olema tugev selg, peab olema ikkagi ka selle suure kaalu juures peab olema suhteliselt hea ikkagi kardio vastupidavus, ehk siis ka võhma peab olema, et ikkagi see 75 sekki vastupidavus. See ei ole jah ühe korra tõukamine, et on vaja kordusi teha. Et on ennegi nähtud, kuidas suured mehed, et kaks kordust teevad ära ja siis tegelikult ongi hapniku võlas ja tuleb teine mees rahulikuma tempoga ja teeb rohkem kordusi. Aga Mattias saab kokku siis 5 kordust ja... Kaido pumpas siis 12. No nii, ütleme, et ilmselt kui siis veel Taavi võimalus, aga ütleme, et Taavil pigem läheb püüma teist kohta siin, et läheb ka rebimisega kohe edasi, et Kristjanil saame näha, kuidas igal juhul üks... siis esimese ala võitja. No ütleme, et... seal kohvrites oli see pikad jalad, pikad käed nagu no, eelis. Uuskumatu pika sammuga, ta tegi kuskil 8 sammu ja oli 15 meetrit läbitud. Et, ja, aga, siis... palgi tõstmises, jah, see ei olegi nii eelise. Ja ta on pikk mees ka ja pikad käed ja harrastajate sarjas... kõrgele tõsta. Ja harrastajate sarjas oli ka, et näha, et see palk võib talle saada natukene... raskuseks siin eelikosarjas, aga... ta ei püsida üldse rinnalgi vaata see palk, tunneb selle ebamugavalt ja ta ei saa kuidagi jalga taha üldse. Et võiks öelda niimoodi, et kui praegu siin hinnata, siis noh, künnarukid toob rinna peale, seal justkui nagu hoiab, aga... Kätte peale on väga see palk, et ei toeta ole... ilusti ülele. Võiks öelda, et kokkuvõtvalt ei ole piisavalt harjutanud. et ilmselt võib-olla pole võimalusi lihtsalt, ega...
Kristjan tuli ka lihtsalt proovima ju harrastajate sarja ja tõenäoliselt juba seda palki seal kuuris veel ei ole, et millega siis seda tehnikat nii palju proovida, et teised mehed on ju aastaid ju harjutanud ja saanud omad nõksud selgeks, et kuidas seda palki seal hoida. Mingid trikid seal on, jah. Nii, aga Taavi ka näitab, et talle aitab ja üheksa kordust ja võtab teise koha siit. No aga igal juhul Kristjan sai kolm kordust kirja ja lähevad Kaareliga siis seda võistlusala palgitõstmist jagama siin oma keskis, oma vahelises duellis. Kristjan jah natuke andis nüüd punkti ära siin esimese ala järel. Aga sellest ei ole midagi. On veel ees mitu ala. Ja, nii, aga nüüd on selline kiiruslik ala, et saame näha siis jälle, et kas Marika siin on võtab siit ala võidu, sest tal on kiired jalad, tal on väga hea plahvatuslik jõud. 40 kilo kott. Või on keegi siis tuleb talle siin vääriline vastane, aga igal juhul siis on 40 kilo ja 60 kilo. Ja et soojendus on siis 40 ja siis tagasi 60, mis on vähe huvitavam. No nii, et tegelikult siin päris mitmedki naised, kuigi naiste vanusest ja kaalust ei räägita, siis tegelikult saame öelda, et päris mitmedki naised on ikkagi kergemad kui see 60 kilone liivakott siin või killusti kott, mida seal naised kannavad. Nii et kui siin mehed jälle, et lihtsalt võrduseks tuua, et rääkida sellisest koefitsendist või kehakal koefitsendist, et 90 kilone mees või 100 kilone mees, et mine võta see kott ja mine jookse, et ega ei ole nii lihtne. Ei ole lihtne. Või siis isegi jah, et ütleme, saa 100-kilone mees võtab 105-kilose kotti, et naised on igal juhul, noh, me näeme seda, et Eesti naised on tugevad. On tugevad. On tugevad. Püüame leida siin erinevad võrdusi. Aga vaata, kui kiiresti läheb anni. Mida teeb anni? Ka amatöörvõistlustel oli seda näha olnud, et see kottidega jooksmine on tema trump. Jah, tal on jõudu ja tal on kiirust ka, et väga kiiresti liigub. Temal nagu oli see kerge see kohe. Nagu. Ütleme nii, et oleks nüüd olla isegi juurde panna sinna. Aga saame kohe näha, mida siis teeb Marika ja mida teeb Helena. Mida siis kogemused versus jõud? 14.02 oli siis Anni aeg ja kohe saame näha. No nii, praegu Helena võimalik. Esimene pool läks hästi kiiresti. Nii, Helena natuke ees, kas nüüd praegu ei saanud kotti nii hästi kätte ja siit tuleb praegu Helena ennem. Väga kiiresti. Kui Marika ja nüüd annab siit Marika mõned punktid ära. Aga Helena 14.23. Ei, jah, 14.23. Ja Marika 18.40, nii et Anni võtabki ala võidu siit. Ja võtabki siit ala võidu, nii et veel kord küsimus, et miks Anni varem ei tund juba eviku sarja, et väga võimsalt on siis naiste harrastuses Anni tund saad harrastajate sarjast ja meeste harrastajate sarjast on tund siis jah, et Ootlikud on need amatöörid, kes seal jõuspordi harrastajate sarjas võistlesid ja meestel siis liivakotid pisut raskemad 90 kilo ja 110 kilo. Nii et muidugi mehed on ka ise raskemad. Ai, sõrmede päeva tuleb kaare sõrmede ja kas jõuab Kevin, kas jõuab? Ai, kui võrdselt praegu. Nii, nüüd oli küsimus, et kas kellelgi läks kott veeres maha või läksid aed kinni üheaegselt? Et kott peab jääma sinna selle täielikult kummi peale. Jah, selle kummi mati peal ilusti ja seal praegu oli siis lohakad pandi natukene igal juhul taktika oli selline, kuidas siis Kaarel tuli sõrmede peal kannatas ära, aga Kevin aeg 23.59 ja Kaarel 25.60, nii et mõlemad meestel see kott libises üle. Ja nüüd näeme jälle, kuidas Kristjan läheb pika sammuga. Ei rapsi, vaid lihtsalt astub. Ja lihtsalt võtab ja astubki, teebki 8-10 sammu, paneb kotti maha ja ongi tehtud. Uskumatu mees on see Kristjan Puusepp. Väike, viskab väikse ruska ka ja asi ongi tehtud, et mehel isegi ei tõusnud pulss praegu ülesse. No, jah, siuke tunne nagu igapäevaselt kõnnib nende kotid. No ma ei tea, jaoks nagu saa 5-4-lased jahu kotte, et igal juhul 13.68, no tahaks näha, kuidas ütleme nüüd siis praegu siin Taavi ja Kaido, et mida nad vastu panevad, aga nüüd... Nii, Kaido teeb siin õlapäele võtavad. Väga hea nipp. Joosta on hea nii. Korraks võib-olla kaotada aega seal koha peal võtta õlapeale, aga samas liigud kiiremini nii, ja kas nüüd ka siin... Nüüd ja läks nüüd... aega palju. Ai, Taavi läks natukene kohema aega. Ja Kaido tuleb enne Taavit, aga kas sellest piisab, et Kristjani aega lüüa? Kristjani aega on võimatu lüüa.
Kristjan Aeg siis 13.68 ja Mattias tuleb hoopis teiseks. Ja Kaido kolmas, Taavi neljas ja siis Kevin ja Kaarel viies. Ma arvan, et see taktika õla peale ei olnud õigustatud nii lühikesel distantsil. Jah, kui distants pikem, siis küll. Kindlasti oleks olnud see hea valik, aga samas jah, et tagantjärgi on ju hea meil siin öelda. Nii, vaata kui huvitav kombineeritud ala on järgmine, siis on vaja rehvi kantida. Siis on vaja kuul tõsta üle selle. Atlas kivi on vaja tõsta siis, jah. Nii. Aga seda on vaja mitu korda tõsta. Ja ref siis, mida kannitakse 50 kiloni kivi, siis mida siin naised tõstavad. 120-130 kilo kuskil on refigaal. See klassikaline ref, mida naised siis teevad tavaliselt seal 8-10 kordust on. Ja nüüd on veel tagasi vaja seda refi kantida. Jah, et rütmi muutus, et kandid rehvi, siis tõstad kivi kolm kordust ja siis on vaja kantida see rehv ka veel tagasi. Nii et selline... See on vist kõige raskem ala. Ütleme korralik võhma ala. Igal juhul sul on vaja teha siis, jah. Kui sa muidu kandid rehvi, naised kandisid seda rehvi siin 8 kordust ja... on siis Eestima rammunaisel tehti siis 10 kordust, aga reeglina 8 kordust 4+4, siis praegu siin on vaja 3 korda rehvi kantida, 3 korda vaja tõsta seda 50 kilost kivi ja siis tegelikult see kõrgus on ka tõstatud kõrgemale, kust raami kõrgus, kus naised siis seda kivi üle tõstavad, et see ei ole enam niimoodi, et piisab siis ka seda nabakõrgusele, puusakõrgusele, vaid on kõrgus lisatud, kuna kivi on kergem ja naised on saanud tugevamaks. Ja seda 50 kivina tõstavad ju ilma selle liimita. Täpselt, sellepärast, et see on rehvi vaja kantida ja siin ei ole nüüd see liim, mis aitab hoida paremini kinni seda kivi, siis seda eelist ei ole. Liimi ei ole ja kivi on ümmargune ja sangasid ka ei ole. Sangasid ka ei ole, nii et tegelikult siis loeb ikkagi see sama see tugev haare. No rehvil õnneks on muster hea, kus saab võtta kinni, aga seal on ka küsimus, kas võtta alt kinni. Võtta keskelt kinni, aga see on piisavalt suur rehv, et siin ütleme, raskus on suur, et ilmselt on mõistlik alt poolt võtta, et tõsta korraga ta kõrgemale juba. No viivil näha oli, läks raskeks. No ikkagi, kui sa kolm korda kandid rehvi, kolm korda tõstad kivi ja siis uuesti kolm korda rehvi, see on 9 tõstet kokku, on ju, aga rütmi muutus, teissuguse teini liigutus on vaja vahele teha. Et sa pead oma tehniku ümber mõtlema, et see ei ole sugugi lihtne, jah, et tahab eraldi harjutamist, aga nii, saame näha, kuidas siis Anni teeb, kes on väga, lisaks heale jõule on ka väga kiire ja terav. No aga start on väga kiire. Ja läheb 10 sekundit ja juba on kivi juures. Vaatame nii, 14. sekundil. Väga hästi tuli kivi sülle. 14. sekundil toimus juba esimene kivi tõste, et no siin on kindlasti oluline vaja saada see kivi igal korral hästi kohe põlvede peal on ju, et kui see maha kukub, teed seal 3-4 tõste, et on juba läinud päris mitu sekundi, oi, see viimane korrus tuli väga hästi. Nii. Nägu küll näitab, et kerge tal ei ole, aga temposta alla ei ole kuidagi andnud. Kannatab hästi. Nii, ja üks kordus veel. Ja võtab keskelt, kui enne just rääksime, võiks alt võtta, näed. Ja Anni võttis keskelt ja rabas see rehvi nii kiiresti üles, et tema jaoks see tehnika sobis hästi. Et ja... Noh, seal ta võitis ajas, aga kaotus jõus. 41.07, no nii, mida teeb Helena? No nii, natukene läksin praegu. Raskelt, kaotab aega esimeste kordustel praegu. Teeb rahulikult, ilmselt hoiab natukene ennast, kuna kordusi on palju vaja teha. Anni on temast pikem, et seal võib see määravaks saada, et on kivida lihtsam tõsta sellele kõrgusele. No nii, teine tõste läks Helenal paremini. Aga sülle võtab Helena hästi. No Helena on jõudõmme 180 kilo. Otse võttis. Opa. No see oli hea. Ei võtnud no Helena... isegi põlve peale. No ütleme, et kogemus natukene. No jõudõmme 180 kilo Helena. No, et... Aga ref läheb raskelt. Et tehnika, pigem natukene tehnilist nüanss oleks vaja siia juurde. Et selle jõudõmbega võiks kumb nagu paremini lennata. Võiks öelda, et otse lausa üle. Aga sa ei saa ju rakendada seda jõudu, kui näiteks näppi ei pea. No täpselt. Et see, sa ei saa seda selga töösse. Või sa ei oska õiges kohas kinni võtta et ja otsid iga kord seda kohta. Ja, kus kohas see näpp peaks seal. Nii, aga Marika näeb... Meil on siin ikka väga hea siin. Ütlen? Näeb väga enese kinni. Meil on siin hea kommenteerida. Aga lähebki kiiresti. Ja võttis keskelt. Ainult kätega tõukas. No plahvatus.
et kasutas ära selle plahvatuse jõu ja seda me nagu otse läheb. Aga väga tähtis on, et alade vahepeal see jooksmise moment, et seal nagu ei liiga aega seda ei kõnni, aga seal on võimalik aega võita. Ja et sa siis tegelikult oled nagu nii-öelda kontaktis selle nii, rehviga ja väga kiiresti läksin praegu. Rehvi teeb Marika vaieldamatult kõigist kiiremini. Jah, ta ei lähe sinna sügavale, tega auto selle aega kohe rehvi ja kiire, uskumatult kiiresti. Ja kui oli meil siin Anni liider 41.07, siis Marika ikkagi tuli ja võttis siit oma ära, kui eelmine ala nii hästi ei läinud, siis siin ikkagi 36.56 ja võtab ala võidu. Ja veenvalt võttis, jah. Jah, ja Helena kolmas, et siin näeme ka ikkagi seda Rapla melu, mis siin toimumas ja väga äge üritus oli, rahvast oli palju, laadad toimisid, konsertid, vägilased võistlemas, rahvas pakkus kaupa, head lõhnatoid kogu aeg üleval pakuti. Head ja paremat, võistlad ootused, kuidas võistlus läbi saaks minna ruttu sinna Rapla melu peale ringi vaatama ja osta kõike seda ehad sööki, mis seda pakutakse, sest lõhnad tulid võistlusplatsile kogu aeg. Aga nüüd oleme jõudnud vahepeal meeste kombineeritud ala juurde ja ala on täpselt samasugune välja arvutud, et ref on natukene raskem. Nagu 330 kilo. Ja siis on kuul ka on Atlas kivi, siis on meil siin kui suur? 120 või? Ja 120 kiloane kivi. Ja kiviga hakkama ei saanud Kaarel. Ja siin samas siis on meil käsi ei pidanud. Millest enne rääksid, see liim, et kui treenitakse, ja kui kogu aeg treenis tehakse liimiga ja võistlusel tihti peale ka on liimiga, ikkagi kui eraldi atlas kivedastatakse, siis tekib see harjumus, et sa ei pea seda haaret nii palju harjutama, vaid et siis peasid see selg peaks on ju. Aga kui on sul nüüd lihtsalt ütleme siis ilma liimita kivi, siis see ei ole suugi lihtne, et siin ütleme maadlejatele sobib selline harjutus, sest nendel on see haare, on harjutusega siplevat endases üles hoidma ja sügav tõmme on see. Sügav tõmme ja just nimelt, et see selja lailihas ja piitseks ja kõik nad hoiavad sealt kinni. Tõesti, ta teeb ju kangi tõmmet, on poole põlve pealt, ütleme nii, poole sääre pealt, aga see on jah, täitsa maast pead nüüd käed sinna allal surume. Ja siis kui me võtame maadlejad praegu, siis ütleme, öeldakse see kui on partnerisse läheb võistleja ja siis viskab kõhuli, et laadle peab sealt käed teise mehe alt läbi saama ja siis maast üles tõstma, et siis on näha seda sügavat tõmmet, et kui raske seda võtta on, nii et puhas maadlejate ala ja praegu näeme siis seda. Et kaks meest ei saanud kiviga hakkama? Jah, kaks meest ei ole saanud kivi tõstmisega hakkama, et Kaarel ja Kevin, et läheb siis refikanti, mis aeg meil kirja? Jah, et praegu siis niimoodi, et Kevinil oli 19.03 ja Kaarel 19.16. Nii, aga Mattias pole probleem, et Mattias kivide tõstmine sobib, et mõnedas tagasi sai ta küll ühe vigastuse maakivide tõstmisega, aga veeretas raske kivi üle kämbla või käelaba ja sai sinna väiksed murud. Et sellisel mehel võib öelda kämblad ka. Kämblad, jah, seda küll, et selle mehel on kämblad. Ja sai väiksed murud ja siis ta üks hooaeg vahel, aga mees on tagasi ja võistleb hästi. Nii, tuleb kolmas kord ka. Ja seob ilusti sõrmed ära ja ei ole probleeme. Ja nüüd on, näha, on küll probleeme, nüüd on veel vaja kolm korda tagasi, et teistel ei olnud probleemi, võisid ära minna. Kiviga rohkem ei ole probleeme, see sai võidetud, et see lahing on võidetud, aga ref. Ja ref vaatab sulle vastu ja see on see on kombaini ref. Kombaini ref on kõrge. See ei ole see tama, see 700 ref, et see on kõrge, see on üle 2 meetri kõrge ja nii enamus mehed ei paista seal tagant väljagi. Et ja muster on teine, mis mehi üllatab, et see, miks meestel tegi väike segadus, on ka sellepärast, et ei ole harjumuspärane muster, ei ole nii tihe muster ja rehv ise on kõrgem, ehk siis tegelikult see rehvi, kui ta nüüd on nurgal seal, siis ta ei lähe nii kergelt üle, et kuna ta on kõrgem, siis tekib see jõuõlg teist moodi sinna. Rehv võitleb vastu. Rehv võitleb rohkem vastu. Nii, ja mis siin toimub? Püüti käed ära vahepeal. Vahepeal Taavi püüb käed ära ja igal juhul rehviga probleemi olnud ja nüüd siis atlaskiviga ei tohis ka Taavi probleem olla. Aga väike probleem on. Oh, näete. Ühe käega hoiab kivi käes. Taavi teeb show'd natukene praegu siin, et lühikeseks jäävad käed. Ta ei saa käsi kinni praegu kuidagi.
No nii, nüüd saab ära, nüüd tõuseb. Mattias ja sai kohe ilusti käed ümber ja sidus ära. 15 kilo, üks kordus tehtud. Aga Taavi paneb päris palju aega praegu siinna. Ütleme nii, et igal Mattias aega ta ei lööd, sellepärast, et on juba nii palju aega selle kätte ja kivi puhastamise peale siin raisanud. Aga igal juhul ta läheb kinda peale tegema, et nüüd tuleks ala üks ära teha. Ta on juba... Kevinit ja Kaarelit ta sellega edestab, et on juba ühe korra kivi üles. Aga praegu tegelikult võiks öelda, et on ikkagi, minul on kerge hämmid praegu selles mõttes, et Taavi on siinamani väga edukalt ja võimselt võistlanud ja praegu, et on hädas selle kiviga, on küll suur üllatus. Et ja... Aga ilm on palav. Ja me siis on ka pettunud. Ja sa oled higine, käed on libedad ja see kõik muudab olukorda. No ja me räägime siia tegelikult ju, et liim ei ole kivil, rehv on teissugune, paneme kõik need asjad siia juurde. Et siis see tegelikult, ilma faktorit ei maksa üldse ala hinnata, ma ütleks. Kindlasti mitte, et on ju olnud võistlusi, kus noh, on meil endalgi mõlemal ju kogemus, et kui on väga palav ilm ja mehed kasutavad liimi, siis viimased mehed, kes lähevad näiteks, siis kivi libiseb üldse käest ära, sellepärast, et liiga palju liimi ja libe on. Liim on ära sulandud. Liim on ära sulandud, nii et hoopis teistpidi näda. Nagu mesi on. Aga võt, mis siin juhtus? Kristjan lihtsalt tõstab. Tõsta lihtsalt ära, näidake, kuhu kivi panema peab ja muidugi mees on nii pikk, no näha ka, siis kui mõni mees pidi võtma siin võibolla kivi peagu rinnale, siis temal on nava kõrguseni see kõrguse piir või ütleme siis post, millest üle peab tõstma ja no natuke väike krimast tuleb siin selle kombaini refiga, aga ja tempo ülearu kiire ei ole, aga kindla peale teeb Kristjan. Ja ta teab ka, et kui ta lõpuni teeb, on igal juhul juba see ala väga hästi tehtud tal. Ja läheb liidriks. Kristjan on nii viisakas sportlane, et hakkas rehvi kinni ja hoidmalt kaamera peale otsa. Ja oli näha jah, et Kristjan siis, kui teised mehed lükkavad veel rehvi kõvasti sinna ooga pikali, siis Kristjan igal juhul ette vaatikult toodis veel rehvi tagasi. No nii, Kaido kord. Kaido on rehv, hea. Tuleb ilusas rütmis. Ja on... Teada ka, et praegu siis on lõpuni teinud Mattias ja Kristjan. Ja Kristjan on alla minuti teinud. Ja Kristjan tegi siis ajaga 58.47. Mattias aeg oli 1.13. Nii et Kaidol siis kõik nii-öelda... Ühesõnaga alla minuti vaja, kui tahes teha. Aga see oli viga. Õnneks ei kukkul maha, praegu on lisa tõste tegema. Oleks taga kukkul. Ja 4-5 sekundit kohe juures ajal. Et, igal juhul praegu on kõikil võimalik, aga ütleme, et aeg jookseb väga kiiresti. Kristjan Kive tegi kiiremini. Kuhu Kaido praegu selle aja pani, tekib küsimus, et... Ma arvan, et siin läks paar sekundit läks kaotsi. Ta pühkis käsi seal, ütleme, mingi paar sekundit juba. Aga ja 50... refi kandi pea ilusti. Ja 58 ilusti. Nüüd saab üle Kristjani aeg, nii et... Ja mõni sekund. Ja, mõni sekund. Kaido 1.01.56 ja Kristjanil oli 58.47. Täpselt see kaks sekundit läks seal kiviga. Ja mees, kes tuli siis harrastajate sarjas, kes ei julgenud ja tuli lihtsalt, ma tulen sinna jõuspordi harrastajate sarja, proovin. Ja mees tuleb ja siin Eviko sarjas lammutab, võtab jälle alavõidusid. Jah, väga sobivad alat talle ja... No aga nii. Mees on muidugi tubli. Mees on tubli ja tegelikult on ta vägilase mõõtu ka, et olgema ausad. Et... Ja et kui need tõstealad, ütleme, surumised ja kükid ja tõmbed tal veel juurde teha, siis ta oleks täitsa võitmatu vende. Jah, natuke sükkest tehnilist poolt juurde. Nii, siin on raami, 50 kilo, 50 kilo on siis raamikaal ja siin tuleb siis... Kettaid juurde veel. Kokku siis 130 kilogrammi. 130 kilogramm. 130 ja kilogrammi. Ja vaja teha kordusi. Ja siin on lubatud nüüd kasutada siis käerihmasid või läpasid, kuidas siis lappasid, kuidas keegi sinna kutsub neid. Igal juhul siis need rihmad, mis aitavad siis hoida. Siin on jah, määravaks saab siis selja ja jalgade jõud, et käejõud ei ole nii tähtis. Jah, et siis tegelikult võib öelda, et enamusel ikkagi libiseb see sõrm ennem sirgu ära ja sõrm ei pea sellist raskust nii palju kordusi ja siin hinnatakse, siis tegelikult saab käinud ju mõõta sõrme tugevust, on ju. Siis võiks tegelikult seda raami lihtsalt juba käes hoida ja siia peaks kordusi tegema, aga kui me tahame mõõta selja jala tugevust, anname rihmad kätte ja no, võib ka muidugi ilma tõsta, aga mõistlik on juba siis kasutada ära need, see võimalus ja panna need käerihmad ja teha kordusi.
Aga see saab olema selle palava ilmaga viimane viies võistlusala päris karm. Nii, ja Kaire siis tegi 18 kordust. No nii, aga see on selline pool tõmme. Helen on lühemat kasvu ka ja paneb ulme tempo peale praegu siin. See on nagu vetpumpaks ja 130 kiloga. See on nagu robot laseb seal, et ei saa tegemist nagu inimesega. Sepa vasar seal töötab. Ja järjest, et nagu liiakse neid suure raskusega liiakse poste maa sisse, et käib üks pauk ja mõtku läheb. Et igal juhul väga võimsalt Helena paneb ja ühtlase tempoga. Viivil on nüüd natukene raskem. Et, mida me teame seda, et Kairil on 18 kordust, teini ei saanud tulemuskirja. Ja kuna Helenal tegelikult on üks tugev võistluspaar tulemas, siis meil siis veel ju Marika ja Anni, kes on läinud Helenast ette. Sellepärast Helena teeb kennem, siis Helenal mitte midagi muud teha, kui tuleb panna. Viimane ala ja kõik välja, mis vähegi on, kõik tuleb välja panna. No, uskumatu tempo, ma ei kujuta isegi ette, kui palju kordus juba teinud on seal, et kannatab, Helena kannatab hästi, et kui võiks eeldada, et jõutõstja, kes treenib maksimum kordust, et ta ei kesta kordusi. No jah, aga tema maksimum on 185 jõutõmme. Nii et see 130 tema jaoks ongi siuke paras kordus teha. Muidugi 43 kordust ei ole kellegi jaoks paras. Ebareaalne 43 kordust. Uskumatu, et... No võtke kodus arvuti, me siin praegu arvutama hakka, võtke arvuti ja 43 kordust korda 130 kilogrammi ja lõge kokku, milline tonnaas praegu siit tuli. Et... Ma pigem ütleks, et teen isamagi 43 kükki, et ilma rastuseta. Tõuske teile vaata, tõuske püsti, tehke 43 kükki ja vaadake, mis tunne on, aga siis mõelge, et teil on veel 130 kilogrammi kätte otsas, mida peate tõstma. Et... Väga tugev. Väga tugev tõesti. Et... See on maailma klassis, ma ütleksin, naistes tulemus. No jah, ja kui ikka jõutõmme sinna liigi 200 kilo on ka, et siis ka see on tegelikult see on maailma klassi tulemus. No ta muidugi ongi siin maailma mängudel üliõpilastes jõutõstmise meistrivõistusel ta võitis ju. Jah, et on rahvusvahelisel võistlustel üliõpilastes on võtnud esikolmiku kohti mitmed. Nii et tegelikult ikkagi rahvusvahelisel tasemel jõutõstja ja nüüd no, siis... Jah, muidugi absoluutne Eesti meistri. No selles ei ole kahtlust, et... No nii, aga nüüd näeme siis... Aga mida teeb Anni ja Marika? Täpselt sünkroonis teevad. Ja niiku... ei teinud Helena kergeks. Aga loomulikult nii, siin väike Anni, punkti edu Anni nüüd on. Juba. Marikal on väike edu suurem. Tema vaatab, palju Anni teeb, et ja. Palju vaja teha on. Et Marika saab natuke kergemat hingata, aga Anni ja Helena omavahelises heitluses loeb täpselt see, et kes keda selle sala siinselt siin. No nii. Nad on ka omavahel head sõbrannad ja treeningpartnerid, et... Koos treenivad. Ja eks nad ei saa ju kehvem olla teisest. Üks treener koos treenivad ja üks teist ergutavad, nii et selle mõttes on tegelikult väga äge. Aga sellist tempot, jah, ei, mis... Helena ikkab, et kui teed rohkem, kui teed sama palju, oled sama tugev kui mina, on ju. Ei ole võimalik. Anni muidugi oli tubli, tegi kontrolli aja täiesti lõpuni, aga lihtsalt vahepeal oli tempo natuke viletsam. No on näha, et jalg on pehme all, et ilmselt mõttes tänavad ja kallistavad. Õnnelikult on finissise jõudnud ja loomulikult tänavad... Kindlasti ütles praegu, et miks sa nii palju tegid? Ja tänavad kohtunike, Anni, et ja 35 kordust, no ei jäänud Anni palju Helenale alla. Ja Marikal viisas 20 kordusest, et... Sa ütlesid, et tänavad kohtuniku sisimas neetsid korraldajad, kes see ala välja. ja viivi siis 13 kordust, veel olgu öeldud, ja meestel samasugune asi teha. Ja mis tuleb öelda, et naistel tuleb järgmest raskust juurde või? Jaa. Et tegelikult juba 20 kordust on väga palju kordusi, kui tehakse, ütleme, siis no millest me räägime, et no mehed, lööge üle, tehke 44 või 45 kordust. Nii. Aga ütleme... Mis on meeste raskuse? Ei saa olla sama raskuse. No raskuse ei ole... 270 kilo. 270 kilo on meestel. 270 kilo on meestel raskus. See on tõesti suur raskus. Seda ma isegi ei kujuta ette. Ja noh, tegemist ei ole ehk päris nüüd sügavalt jõutõmbega. On siuke pool, aga no ikkagi see raskus on nii suur,
et ta ripub sul seal käte otsas ja tirib sul seal õlgasid. Ja ta see saar on tegelikult ju natukene laiem, et ta ei ole see kitsas, sa ei võta seda raskust eest põlved juurest, vaid seda tõstad natukene laiemalt. Ja noh, muidugi see ei ole nüüd kõige laiem, et Timber Ram originaalis on veel laiem haardega, mis hakkab omakorda tegelikult ju trapetsit veel venitama. Nii et see on tegelikult nagu selline teistsugused lihased, mis lähevad pingesse, mida tegelikult noh, nii-öelda telepildis me ei näe, aga mida võistleja tunneb. Et, ja kui see lihas näiteks sul ei ole harjunud sellise pingega, siis sa teinekord võib-olla hoopis juba seal... juba murdud selle koha pealt, et see on selline teistmoodi liigutus ja sinu jaoks ebamugav ja sa lihtsalt hakkab segama siit seal. Ja pika päeva viimane ala ja on raske. No on raske jah, et ilm oli ilus, ilm soosis ühtepidi küll pealtvaatajaid ja teistpidi võistjad, et ei olnud vihmane, et vigastuste oht väiksem, aga kui ikka väga kuum on ja kõik see kurnab tugevalt ja kui võistuspäev läheb pikaks, mis juhtub on see, et vedelik on kehast läinud ja tegelikult võivad krambid tekida ja tekib teistpidi vigastuse oht, nii et ja. Tuleb targalt võistelda, aga mis siis Kevin 21 kordust ja Kaarel 18 kordus 270 kiloga, nii et väga võimas algus on tehtud meeste poolt ja ega siin Taavil ja Matja seal ei ole midagi muud, kui ainult tule tee kordused üle. Taavi sellel võistusel, kui varem on nad olnud üks-ühele Kaido Kuusikuga koos, siis nüüd on nagu tal raskused kuidagi ja näha, et vorm on nagu... See võistus ei tule ja Taavil kuidagi hästi. Juba et, pilk on selline, et ei ole väga enesikindel. Võib-olla ütleme siis, noh, tihti peal aga niimoodi, et kui mingi ala ei õnnestu, võib-olla võtab see mot läheb maha ja kuidagi ei saa seda ennast käima lihtsalt ja siis see võistus lähebki kuidagi selliselt. Aga Taavi on selle mõttes nagu hea mees, et ta võistleb lõpuni ja teeb vähemalt kaasa asjad ja üritab ikkagi parima anda, et päris nüüd käega ei löö. On nähtudki neid mehi, kes tulevad, proovivad üle välja, kõnivad võistusplatsid lihtsalt minema. et selle mõttes on nagu tuleb Taavili kaua anda, et mees võitleb ikkagi südikult lõpuni. Et. Ja teine kord ongi, võib-olla mees teinud liiga palju, tahtnud liiga palju ja võib-olla treening maht on lihtsalt suur olnud ja pole ära taastunud, et võib ka see olla. Sest, kui ta teadis, et Kevin tegi 21 kordus, tuli ka Taavil 20, et ei tulnud seda lisakordust kuskil. Ütleme jah, sellest väikest, nagu, väikest säde on nagu Taavil sellel võistusel siin täna puhudu. Aga Matjas jäi kahes korduse peale, et Matjas andis siin omakorda palju punkte ära ja Kaidol siis ka, et tegelikult ei ole vaja muud teha, kui lihtsalt Kevinist üle 22 kordust. Ja viimane ala ja hetkel on enne viimast ala võistluse liider on Kristjan ja otsustavaks tõenäoliselt saabki see, kes võidab selle viimase ala. Ja. Et kui Kristjan tegi väga tugevalt. Ta suudab oma liidripositsiooni hoida. Et Kristjan tegi ju... Aga teada on seda, et... Sai mitu alavõitu ja Kaido on siis punkt ära. Et Kaido on kõva jõutõmbes. Jaa, on. Ja tal on see eelis, sest ta on... No... Nüüd küll lühem veel. Ja ta on tugev, jõutõmme tugev, on näha ka. Ja näha, et kontrollib seda asja, et ei viitsi nagu niisama ülearu teha kordusi. Vaatab täpselt nii palju kui vaja on. Ja kontrollib, et hoiab jõudu natukene, vaatab palju, kuidas Kristjanil läheb. Selg on juba hästi kõver ja väga vaevaliselt on ja pikalt on vaja vedada seda. Aga Kristjan ei kingi ka midagi, ega ta ei kingi ka. Lõpuni võitleb, jah. Võitleb lõpuni. Nii et ega siis sõmest, ja kusjuures tegelikult tegi ette ju Kevin 21 kordust, et enne rääksime, et Kevin on jalg tugev, saame näha, et on jalg tugev. Et kui kohvrid kandmises sõrmi pidanud, siis jalg ikkagi tugev ja siin tegi hea soorituse. Nii et... Kaido tegi kindlalt 22 ja ootas siis vaatud, kas tuleb järgi. Ja. Mitte ühtegi kordust ei teinud lisaks. Ja lõpp tulemus siis. Kaido võttiski võidu viimase alaga. Ja naiste arvestuses siis kolmanda etappi Raplama Ramunaine Marika Silm. Teise koha siis Helena Veelma ja kolmas siis Anni, nii et viimane heitlus oligi ja punktid siis ju tegelikult selliselt, et Marika 26, Helena 25, Anni 24, nii et esikolmik ainult ühe punkti vahed, väga tasavägine võistlus. Ja meeste arvestuses ka siis viimane ala otsustas jällegi väga tasavägine võistlus. Tasavägine, aga midagi ei kingitud. Midagi väga kingitud. Tuli võidelda kõik ja Kaido Kuusik 25 punkti, Kristjan Puusep 24 punkti, Taavi Toom siiski kolmas koht 19 punktiga.
Nii et selline sai see Raplamaa rammunaine ja Raplamaa rammumees, Raplamaa elurahamees see toimus. Igal juhul väga vägev üritus oli siin Raplas ja loodame ka järgmine aasta Raplas kohtuda ja jäänud on veel levikusarja üks etapp. Kohtume teiega Räpinas finaaletapil, kus on siis Räpina rammunaine ja Räpina rammumees. Kohtumiseni! Kohtumiseni!